Bye-bye to Ahilan. Bye. Here. Bye. Ayaw ba? Okay. Bye-bye. Bye. Bye-bye. See you next. See you next Next. week. Apa ko nabalan? Next day. Unsa yung gidala na ako ganiha? Bottle. Kanina man. Ay wala ko yung dala ganiha ba? Kanina nagkuha ako. Wala man yun. Pag medyas to nimo. Bye-bye. Ugaya ni Moy. Isirado po ang portahan. Bye-bye. Goodbye. Ay, kasad. Ay, kasad. Ay, kasad. Open the door. Ay, kasad. Uy. Nilakaw na sa ati amon.